Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kepada dunsanak Walan Sayo kasadoyo yang setia menonton konten kreator Walan Sayo. An kini lah hadir pulo cerito lawak Minang untuak dunsanak kasadonyo. Jan lupo subscribe, like, komen, dan share kepada dunsanak kito di Nusantara lah. Nan kini selamat menonton. Ka ilia ka Padang Tarok, sarek muatan kulik mani, ambo diagiah kato arok, kiro adiak jo urang jo bali. Selamatlah menonton. Ayolah. Deh, ngawak deh kah? Bonek deh nang mano. Dak awak ko nyuang titi tu. Deh, sakik pun dak ni. Nyipang towi je. Atau belum sehat kilumpong ni. Bilo ka nangga itu dak ko. Deh, lah, itu jodoh itu, kawan. Anu jalan ni. Mano ngecek ni? Hah? Mano song ni? Mano paluang ni? Paluang ah. Yalah. Oh, tang ayi angko. Ibu sapo ni? Baju urang ni. Ayo deh. Ansui lah ni. Pulang ansui lah. Oh, apo, ado kipak lah ni? Iyo. Ah, ado kali kipak ni apo ni? Mak aku dah yang rumah kipak. Apo dah? Iyo, lah lumpuah. Apo dah? Mano ni? Mano ni? Mano ni? Inyak ah. Mano ni? Ni, elok mati tangan ni. Ni. Nah. Nah. Ambil, ambil, ambil. Jangan boleh. Mano ni Andi? Cantik anak dia matang. Apo mandi dang? Apo indak bisa cari dang? Nyak dongkak kuduak rendek. Alamak, coliak dang, dia lotiah. Coliak, coliak. Wah. Aduh, nak masak. Apo cara konceng? Ah, aduh, lemak, lemak, anu, mak, dia. Tak jadi, nak, ah. Beli aja ke, teh. Aduh, aku, ah. Weh, lo, weh, dang cuma kuang kau, teh. Untuk mantau, weh, tadi. Dah, awak ambiak kini ke? Siang ke awak punyo ni, Mak. Eh, tujuah cuma kau, Mak, ke? Eh, kau tujuah bonek dan ni. Kamu lah banyak, kau banyak. Kau lupa, kau agak kurang, teh, empat kodek, Mak, ah. Yo. Nyak di bawah, nyak, ah. Ni agak lisuik-lisuik daun ni, Tek. Ambiak lah, kau buah, buah, Tek. Ya, awak ni punyo nak lagi, eh. Kan lai nampak kau bukutia kini iduik di dunia. Bumi Allah dak baduto, liek kau asa ditanam nyo tumbuah, asa diingan nyo barasi. Kau idak. Kau disubuan inyak, itan bakakok, bagadang. Yo dak mangarati wak kalian. Donga lah dah mangecek, Tek. Mangecek diaja manongkol kau. Katonyo lah duduak, ah. Dak mangarati kau dikecek dek urang deh. Dak ka jadi urang kau, Pak. Duduak, Tek, deh. Kau nak tembak jo kau, jai kau, ha. Lai mangarati kau dikecek deh, ha. Mancari, mancari, golak, golak, pun kau golak. Baladang lah bantuak urang ko nak jadi manusia kau, Tek. Oh, idak. Eh, ditopuak dek, oi, mangulek ka mangulek tu. Ndak bisa, Mak, pai. Ai, mano tu mangkuang, eh? Iko dak nampak, Mak, deh. Kok dicik dak bakandang, baserak. Mamutiah dek, eh. Inyo aja isi, eh. Wah, wah. Dak lagi. Iyo, ka makan mangko, Mak. Iyo. Sore iyo, cek. Apo dah? Jangan ibu. Apo lo deh? Eh, gaguak nang pulang deh. Eh, jangan ibu je ka bawah nyak lah. Iyo, yo. Yo. Lah, iyo pun, Ceng. Ceng. Jangan ibu warna. Eh, gaguak nang tek. Mana ada semangko, Ceng? Apo je deh? Yang mana deh? Mangkak, mangkak, jang. Iko air lu aku ge awak punyo ge. Kurang nek, tek. Mak ni minyak, tek, ah. Air banyak, tek, tek. Untuk apo lah, eh? Tuk, tuk. Astagfirullah, lah macam mangko tu ni. Ai. Ui, ui, dak. Mananam awak inyo nan buliah. Inyo baliak kan? Banyak masalah. Mak. Mano lah mamak ni, lah dapek nan masak. Mambuk baliak pun nyo. Aduh, aduh. Ai lah, mati si goblok. Eh, lah, lah, lah. Mano lagi? Hah? Ka mano ang? Hoi! Apo yang? Yo, ah. Abih cuma kok leto dek. Dek, saketek cuma kok den pocah dek. Assalamualaikum. Elok lah. Jatuah kan. Badan dah tahu-tahu apa. Nanti buat lah. Ada masalah. Duduk lah tu, nak. Duduk lah. Mana tu? Apa? Siko, siko. Iya. Apo yang tu dia? Apo yang tu dia? Ya, minyak sambal. Anu lek ni. Iya. Oh, iyalah. Kaki dah dulu angga. Hah? Kaki. Tak apa, bila angga. Mana loki yang angkat angkat lagi. Mak pong ni. Tak ada lagi. Kaki-kaki amat. Tidak. Petang ni. Makan nak dia nak? Tak, tidak. Mas, jangan. Mano nasi den ko? Oh, jangan takok, angek deh mah. Nanti mau disalin lah sama dia. Apo sambal yang boleh deh? Di dendeng. Ni, siap deh, boleh. Ini kan yang enak ni. Lo mak kawan yang jalan dari papa deh. Makan servis deh. Ah, hitam ini. Banyak kecek baju. Kena agiah bainan. Nak raso nak. Boleh raso dendeng nak. Motong dak manculik, dak ka nampak dak. Tilang. Tapi ini, mana sambalnya? Hati-hati tadi. Deh, yo taraso bun, kunyak bun ni. Eh, buat apa? Wai. Deh. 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 Mak, mak. Yo, so kawan. Kau ni. Hah? Alah. Yolah. Kau ni. Wah, tipi-tipi aja mah. Iya, neng tu ni. Lah lamo kali neng nang. Dah tu tolu ni. Neng. Kali. Sambo dia. Kok duit, daging ah. Hah? Eh, yang namo dendeng. Dia boleh. Deh. Mancung aturan, eh. Deh, aturan, aturan, eh. Deh. Deh. Eh, dak apo aturan, eh. Deh. Deh, podi aturan, eh. Ya, apo? Eh, tunggu. Eh. Lagi matang butuh, ya. Ben, nenang je, Ren. Hah? Nan coliak? Coliak je, ang iko ko jan samo. Eh, ang leh. Ado jan ang mapon. Piti lah piti dia nak, dia mapon. Acak lah. Dia nak mata lah. Apo kondak ni leh? Elok ni leh. Kumpuang bangkaan. Iko kocong salamo ko. Ado kan nomor urus ang leh deh. Lumpuh semua iduik ang. Rotak mayang di rumah ko. Mati ang di rumah ko dah. Sahari. Kecang leh. Apo kondak ni deh? Onjo ni kawan-kawan jang leh deh. Kecang je lah. Angka nyang eh. Wah, wah. Itu cubo, Bang. Wah, cubo, Bang. Cubo, eh. Ye. Dapek ang ni. Nak mati nah. Apo ni? Mati ang ni. Eh, sakit kamu ni. Dua, satu, action! Tidak, tidak. Atau main belok kaki belakang. Ah, tu ah. Satu, action. Sambung cek dah, dah. Kaki yang kedua je kau jah. Alia ka dalam, alia ka dalam. Indak, itu godang samo teh nyo. Nyo lah action tu godang samo teh nyo.